Jadi molo kurang aha, kurang bongo di mana? Iya, songon. Ya. Ya, oh. Kalau membuat. Oh. Jadi, coba ma jo baen hamu sada irama na paling tabo begeon. Sebetulnya pembar sibipian ya tadi. Ndang adong simarmata, adong do suhut nian. Oh, misalkan hamu ise, aha musikna, laguna, suara. Ndang huboto, hamu ma tong. Oh, iya, iya. Baen hamu ma jo gondang Toba manang na gondang Pakpak. Molo versi Teganing on, godang. Godang versina. Adong do versi opera. Adong versi lagu. Opera ma. Molo versi opera. Versi opera. Jadi molo versi lagu do kan, misalkan songon lagu-lagu Hutomo Surat misalkan kan. Jadi molo biasana molo ulaon sakral? Hah? Ulaon sakral. Sakral. Hahomion. Oh. Adong do bunton, adong do buntan. Oh, jadi iramana songon dia. Molo iramana tong tergantung. Misalkan setelan, setelan tu. Oh. Songon i. Jadi artina, molo na sakral na, ingkon na memang ingkon lengkap ma adong ujungna, jadi akhirna molo misalkan, ingkon ope hurang, hurang ma. Oh, i do ti? I do. Oh, jadi beda-bedana molo lima imana songon on. Untuk khusus lah, lagu umum. Undang Hasapi. Oh, undang, oh, tu Hasapi. Oh, tu Hasapi. Kolaborasi ma, gondang dohot Hasapi dohot suling. Suling, iya. Jadi molo onom aha? I ma tong, molo i ma na gondang sabangunan be. Oh. Jadi molo bahasa adong sia inna. Sia gendang sisiba, gendang Pakpak. Oh. Nah, gendang sisiba. Nah, jadi berbeda musik tong kan. Gondang Pakpak do tu gondang Toba. Jadi itu kan gondang Pakpak kan berbeda do. Iramana. Ima Toba, Pakpak. Pakpak. Molo Toba? Molo Toba, di tu ogung do aha na sasaranna. Misalkan Toba. Jadi molo Simalungun? Molo Simalungun i ma na hampir mirip do tu Toba. Oh, hampir mirip do te. Nah, mirip. Holan haru do beda hape. Sarune berbeda. Oh, sarune. Sarune. Nah, mirip do Simalungun. Alai molo Toba dohot Mandailing Angkola sarupa ke? Toba Mandailing Angkola berbeda. Mandailing Angkola gendrangna pe gendrang sisiba, alai na salah sombel geni. Oh, nuli gulgul. Na mamangke pe onom halak kira. Oh, i do te. Nah. Jadi Toba nangkaning nunga Pakpak, nunga nangkaning. Molo Karo asing do ra iramana i. Berbeda. Molo cara ketukan ni Karo tu berbeda, karena gendrang ni halak i na sondong. Kira diameter 8 do ra i, salah molo diameter 5. Alai molo Simalungun sarupa dohot hita. Simalungun, nah, mirip. Baru Pakpak. Pakpak, Batak Angkola. Tapsel. Jadi molo Karo memang adong do khusus antong alat tersendiri. Jadi on ma jo. Lagu na ingot hamu ma tingki opera, na hit sian margondang lagu aha do? Lagu opera? Memang, ya, tu dokter, memang sulit ya. Jadi, ya, sabi mau baen kan? Sulit kan? Ya, sabi mau baen. Odot, odot tu. Odot, ya, iya. Jadi, memang, mau, misalkan kan, mau gondang hasabi, mau gondang Toba, na sarupa imana, adong do iramana. Misalkan kan, Jadi molo di tingki maropera ingot hamu do bilang i. Biasana molo lagu opera aha do na sering muncul setiap pertunjukan? Pada umumna Selamat Datang masih parjolo kan? Itu paling. Baru? Baru lagu berikutna lagu anu muse sesuai dengan permintaan. Permintaan kan itu. Biasana molo ingot hamu na jolo na sering hits permintaan na aha do? Na jolo, terlalu aha do memang. Molo jolma na jolo agak na lungun-lungun. Ima tong manang na ima situtu. Asa tacoba muse tong kembali, mengulang kembali dison. Oh. Tabaen ma paketna tong. Coba ma jo baen hamu sada irama na lungun. Molo na lungun imana tong ketukanna, alai ingkon masuk kan dengan na, misalkan adong lagu kan. Olo. Misalkan mardalan au marsasada kan itu nah, baru, nah, mangkuling sese misalkan. Mangkuling sese, sese di balian i kan itu. Ya, sama itu kan, Bang. Alai ingkon adong irama na mamulai pe. Iya. Irama. Jadi molo ketukanna tong inna ma. Berarti molo irama singel imana on sering lagu aha dope? Singel gondang. Singel, molo holan singel gondang pada umumna gitar donganna. Marlagu. Artina molo holan imana ma jo, aha ma na boi? Ingkon na irama lincah ma imana ke. Molo holan imana, molo holan on, aha ma, aha ma. Nangkining kan, boi do so si pitu gondang i misalkan. Boi do i melodi on, na masuk. Oh. Boi do i melodi on. Melodi on do, molo holan imana. Oh. Jadi molo on, kondisi on. Hah? Kondisi on, baen hamu ma jo sada lagu, kondisi on. Kondisi, oh. Ya. Molo didokkon biasana gondang aha ma goarna? Gondang Sahala Raja. Sahala Raja. Oh, Sahala Raja pe. Jadi molo nangkining na parjolo i gondang Mulajadi. Oh, jadi molo na biasa didokkon ni aha, Jamila? Oh, Jamila, tong lagu opera di. Oh, lagu opera. Iya, oh, Jamila, Jamila. Opera di, adong na lagu harus. Oh, i do. Jadi molo goar-goar ni on ma jo, sada, dua, tolu, opat, lima margoar do. Taganing do goarna. Oh, Taganing do. Taganing. Oh, ndang gondang sabangunan. Daong, Taganing artina kepanjangan Tatan Gantung Ningning. Bahasa Toba di. Oh, Tatan Gantung Ningning. Oh, berarti molo on ma goar-goarna, no, Taganing. Ta, Tatan. Tatan artina distil. Kan i do. Tatan, no. Ningning artina songon on ma. Nah, ningning. Taganing. Tatan Gantung. Tatan, Tatan distil ma, kan Gantung distil. Gantung. Kalau digantung kan, baru ningning. Ya. Oke, jadi boleh hati ma. Mantap. Berarti obat kesehatan, kan? Halo.